Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Mơi kiăng brơi ih sem lăng kơ tơlơi phiăn kơnuk kơna Yuan hăng tơlơi ñu ngă mơneč, laih dơ̆ng pơrai rŭng kơ dlô tơ ñu. Sun ƀơ̆ng ngăn ană ƀôn sang ñu ƀu thâo hmâo ngă ôh. Anŭn pơhiăp ñu Yuan ñu lĕ hiư̆m pă, giao thông. Hiư̆m pă arăng pia pơhiăp giao thông met wa. Yua anŭn tơlơi arăng pơhiăp tơlơi giao thông Yuan ñu lĕ giao thông tức là pơmôtô đường giao thông anŭn jơlan arăng ngă lĕ jơlan đuaĭ rô anai rai. Anŭn anai rơnŭk hlâo dih kâo dŏ dih 2007, 2008, 2009 anai lĕ. Kâo ƀuh lĕ kơnuk kơna Yuan lĕ ñu tui ƀiă kơ tơlơi phiăn mơ̆ng trung ương đề ra tơ ñu. Samơ̆ truh ta ƀuh 2017, 2018. Truh ră anai tơm hiư̆m pă, luật ñu anai ñu hmâo Yuan lĕ luật dơ̆ng tah. Arăng iâu jơlan giao thông lĕ, kơnơ̆ng jơlan giao thông, đường, tơlơi jơlan rô anai rai phŭn jơlan tlung đôč yơh, arăng iâu jơlan giao thông. Pơ mơ̆ng plơi pla. Pơ jơlan nao pơ hma, nao pơ čư̆, giao thông mơ̆ arăng iâu anŭn, ƀu djơ̆ ôh, jơlan anŭn lĕ, ƀu djơ̆ kơnuk kơna tŏ ôh. Ñu ƀu dưi anai thu, ƀu dưi anai găn jơlan ôh. Hơnŭn kâo dŏ hlâo dih 2003, 2004, 2006. Kâo dŏ plơi pla dih lĕ kâo ƀuh anŭn, ƀing giao thông kơnuk kơna Yuan lĕ ñu kiaŏ. Mơnuih ƀôn sang anai ñu ih đuaĭ tơpă jơlan ñu kiaŏ tơm yơh. Kiaŏ yua kơ dêh ih thâo hmâo biển số. Đa ih hmâo trŏ đon bảo hiểm anai yơh. Ñu kiaŏ ih tơlơi jơlan. Ñu mă. Samơ̆ ñu kiaŏ tơlơi jơlan đôč, samơ̆ ih weh hĭ pơ sang ih. Ih weh nao jơlan dlê, ñu hmâo kiaŏ dơ̆ng tah. Yua kơ ñu hmâo kiaŏ. Tơlơi anŭn lĕ, dah ñu kiaŏ lĕ ñu soh mơ̆ng tơlơi phiăn, hră mơar ñu hmâo laih. Samơ̆ truh ră anai dah hiư̆m pă luật ñu plih abih yơh. Ih kơdâo mơ̆ ia, ñu kơdâo tơ ia mơ̆. Laih dêh ih weh pơ sang, ih dŏ pơ sang, ñu nao mă pơ sang mơ̆. Anŭn anai tơlơi anai lĕ giao thông hơnai lĕ ană ƀôn sang hơnai rŭng ai tơm. Ƀing kơnuk kơna kơ ñu ngă bruă. Laih ñu mă bruă ƀu djơ̆ kiaŏ tơlơi phiăn ôh. Luật giao thông, giao thông ñu hmâo tah. Či ƀai ană ƀôn sang dŏ ƀơi anŭn ñu lĕ giao thông ñu. Sang ih, ană ƀôn sang ñu giao thông ñu mơ̆n. Hlŏng ih anŭn, giao thông ñu mơ̆n. Čơrê đa lĕ kơnôn ih anŭn. Tlê anŭn ih anŭn, đa lĕ kơnôn ih, đa lĕ hlŏng ih. Anŭn giao thông ñu mơ̆n. Ƀuh ta ñu mă yơh. Anŭn kâo mơi hmâo sa video, ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ih sem lăng kâo mơi mơdah brơi ih lăng klă. Găl mơ̆, ƀôdah hiư̆m pă kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai, kơ ñu ngă. Laih dơ̆ng ñu mă pô anai lĕ ƀu djơ̆ gơ̆ nao pơpă ôh. Gơ̆ nao mơ̆ng sang, lui rơdêh ƀơi sang sĭ mlia. Nao blơi mơnơ̆ng ƀơi anŭn, ƀing giao thông rai, nao mă rơdêh ñu anŭn yơh. Ñu lĕ anai lĕ ƀơi yua soh tơlơi phiăn giao thông. Anŭn anai ană ƀôn sang lĕ hiư̆m pă lĕ soh tơlơi phiăn giao thông. Djơ̆ mơ̆ hă, pô anai lĕ sang sĭ mlia anai lĕ tơlơi phiăn ană ƀôn sang kơ blơi yơh ƀuh rơsĭ. Sĭ kan, sĭ mơnơ̆ng, sĭ hla rŏk, sĭ lum đa. Kơ sĭ. Ană ƀôn sang tơlơi phiăn kơ blơi yơh. Kơ kiăng ƀơ̆ng. Samơ̆ ñu ƀuh ƀu djơ̆ giao thông sơkơi anai lĕ kơ pô anai lĕ. Kơ hmâo đĭ ôh dêh, dêh kơ tơlui ƀơi anŭn ñu kơ nao blơi mơ̆ng kơnăm. Samơ̆ giao thông nao pơ anŭn lĕ ñu lĕ ih vi phạm luật giao thông. Ih ƀuh. Anŭn mơi brơi ih lăng met wa ah kơ tơlơi video anai, brơi ih thâo klă kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu kơdŏng Jrai kơ ñu pô. Tlưh lŏn ala kơ ñu pô, wăt ƀing kơnuk kơna, wăt ƀing tơpul mă bruă anai, ñu či nao tŭ lĕ phat kơđi ƀơi tơpul ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, tơlơi thực thi kơ bộ luật giao thông ñu anai. Anai brơi sem lăng. Ở đây này, đây này, không được, đây này, đây là của người dân nhá. Đây nhá, đây, được bán nhá, được bán được mua. Nhưng mà được bán, ở đây là được bán không cấm được. Chú không thể cấm được. Bán quần áo, bán thực phẩm đều được bán, không thể cấm được. Đây là người dân này, đây là người dân đây, đây, đang có hành động đây, đang có hành động. Đang có hành động. Đây, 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 chú này đang có hành động đây. Đây, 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 đang có đây. Hả? Tui anŭn yơh, ih ƀuh laih. Sa čô ƀing kơnuk kơna ngă bruă. Gơ̆ glăk tui dêh gơ̆ hiư̆m pă. Ñu nao kĕt kuai kơ tăm ih, biă đuaĭ yua gơ̆ lĕ gơ̆ soh giao thông. Anŭn tơlơi hơdră anai hiư̆m pă ta ƀuh. Tơdah Yuan lĕ mơ̆ng anai pơ anăp, ană ƀôn sang kơ ñu pô, Đảng Cộng sản ñu ƀu tlưh ôh hiư̆m pă ta ƀuh ană ƀôn sang. Ñu či blah yơh. Kơnuk kơna hăng ană ƀôn sang ñu hmâo tơlơi rŭng. Anŭn ta ka mơi ka ƀu lĕ ană ƀôn sang Dega ta ôh, Dega ta tač kah hăng tăm hăng ñu ƀu mŭt tơma ƀu ôh. Anai dăng Yuan ñu pô. Ih ƀuh mĕt wa. Yuan ñu pô, kơnung ñu pô, djuai ñu pô mơ̆n. Hơnai dăng dân Bắc, dân Nam, hơnai ñu prung ai mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆n. Yua anŭn anai kơ tơlơi tŭm klôm ră anai kơ tơlơi ñu ngă thực thi kơ luật ñu lĕ ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn ôh. Luật rừng kăn djơ̆ luật rừng mơ̆n. Luật trâu bò, trâu bò ih thâo lĕ weh kơ dih weh kơ anai. Samơ̆ luật Đảng Cộng sản mơ̆n luật mù quáng. Ih ƀuh yơh. Anŭn arăng pia pơhiăp Yuan ñu čih anŭn giao thông hiư̆m pă giao thông. Ih klăk đĭ dêh ih soh ñu mă. Tơlơi phiăn ñu anŭn. Ih hmâo trŏ đôn bảo hiểm ñu mă mơ̆n anai. Ñu mă lĕ ñu kiăng ih trŏ bảo hiểm huĭ dah ih tlă arăng ƀôdah ih rơbuh. Djai ih pô. Bảo hiểm ñu kiăng kơ hiam. Leh ră dêh ih hmâo biển số ôh. Ñu kiăng, ñu mă. Ñu huĭ ih tlĕ dêh arăng. Djơ̆. Anai yơh. Pơ dêh ih ƀu hmâo mơnil ôh. Ñu mă. Ih dŏ tơngah lian. Ñu mă. Anŭn djơ̆ mơ̆n. Leh dêh ih ƀu hmâo signal ôh. Ñu mă, djơ̆ mơ̆n. Pơ anai lĕ dua anŭn tơlơi soh anai ta ƀuh ñu tŭ ñu ƀă. Luật ñu anai. Ană ƀôn sang hmâo rô anai rê ôh. Kơ dŏ hơnai. Dêh gơ̆. Tăp năng dêh gơ̆ lĕ ƀu hmâo đuaĭ ôh. Ñu lĕ vi phạm luật giao thông mơ̆n. Hiư̆m pă arăng pia giao thông. Giao thông tức là đuaĭ anai rê anai yơh. Arăng pia giao thông anŭn. Pơ anai dêh ơ tại chỗ mơ̆n ñu lĕ vi phạm luật giao thông hiư̆m pă ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ta ƀuh klă đah đong tăm yơh. Leh dơ̆ng. Dua. Leh dơ̆ng ană ƀôn sang ta lŏn ta, jơlan ta nao pơ hma, ƀôdah jơlan ih nao pơ sang, ƀu djơ̆ kơ kơna ôh ngă pơ jơlan ih. Ană ƀôn sang ta, tuh mơ̆ lŏn ta, ƀôr mơ̆ lŏn ta anŭn. Ñu lĕ jơlan giao thông mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ. Ih ƀuh. Lĕ đĭ mơ̆ng lian tăm hiư̆m pă, nao ƀuh rơdêh ană ƀôn sang ta rơgơi lui ƀơi anăp sang gơ̆ nao mă mơ̆n. Ñu lĕ dêh vi phạm giao thông. Pơ ñu hiư̆m pă vi phạm giao thông lĕ. Ană Jrai ta mơ̆n ñu ngă anŭn, pơ ƀing Yuan hiư̆m pă, rơdêh sĭ trục trặc tui lian, ñu ƀu nao mă, ñu ƀu nao mă anŭn lĕ. Anŭn anai sĭ săk lian. Ñu ƀu vi phạm giao thông anŭn, đa ka hmâo biển số anai, đa ka lăk rap rap, yua kơ ñu ƀu mă. Pơ ană ƀôn sang ta dêh tui lĕ, dêh lui pơ anăp sang lĕ. Kơ či nao pơ hma đôč, ka ƀu hmâo đĭ nao hma, nao mă mơ̆n. Ñu lĕ dêh vi phạm giao thông, lui pơ anăp sang. Ih ƀuh. Leh dŏ ih đĭ hma, nao pơ hma, pơ tlĕ pơ čư̆ ih čơ djuh ih anai, čơ kơyâo ih, čơ gŏ ñam gŏ sơi ih, čơ ană biă ană bơnai ih, nao pơ hma, wơr wơr tlĕ pơ sang. Đĭ ƀu djơ̆ đĭ lian tlung ñu anŭn ôh, Yuan pia giao thông anŭn. Đĭ lian tlĕ mơ̆n, đĭ lian hma ta pô mơ̆n, ta mă yua vi phạm giao thông mơ̆n. Ƀu hmâo pha ria lăm mơ̆n ñu ngă Yuan ñu anai ih lăng. Sơkơi anai lĕ gơ̆ nao blơi, anai lĕ nao blơi ñam ƀơ̆ng. Blơi ñam ƀơ̆ng hiư̆m pă. Ñu nao mă ñu lĕ vi phạm giao thông mơ̆n. Tơlơi anŭn mơi brơi ih sem lăng ƀiă kơ tơlơi ñu kĕt, đŏk ih tha anai, kiăng pơrơbuh samơ̆ anŭn lu ană ƀôn sang ñu phàn nàn. Prŏk ƀuah, Jrai lĕ. Kơ tơlơi ñu ngă anai, ƀu djơ̆ tơlơi phiăn mơnuih. Kơ tơlơi phiăn kơ ană ƀôn sang čang ôh. Ñu sem lăng. Không được đụng tay đụng chân nhá, không được đụng tay đụng chân dân. Rồi nhà chú không được đụng tay này, chú kẹt cổ đấy, chú kẹt cổ. Chú không kẹt cổ chú được. Không, tôi phải ai hả? Đừng kẹt cổ chân. Không, tôi phải ai hả? Không kẹt cổ chân, chú không đi. Ở đây không, ở đây không được, ở đây không được, chú đừng kẹt. Yua jơlan anŭn, anai lĕ. Ană ƀôn sang kơ sĭ mlĕ. Ở đây, chú ở đây. Có gì sai gì? Đúng, không vi phạm điều gì cả. Ƀuh yơh. Ở đây là người dân có quyền mua bán. Không sao. Črâo ñu ƀu dưi lĕ, črâo ñu ƀuh yơh. Đúng. Đúng rồi, quay rồi. Quay rồi. Rồi làm gì rồi? Ê, quay rồi, kẹt cổ. Kẹt cổ. Kẹt cổ. Ƀuh mĕt wa, anai lăm mĕt wa. Črâo ta kăn dưi ñu črâo hŏ, ñu črâo. Ở đây không, ở đây, ở đây. Ở đây, ở đây, ở đây, người ta mua bán, ở đây. Cho người bán, tại sao không bán? Dân bán họ mua, không thể cấm người mua được. Dêh, kơ lui kơ anŭn mă anŭn lĕ ƀu dưi blơi kơ anăm hiư̆m pă ta ƀuh. Nhưng mà dẹp nó được, bởi vì nhà người ta không lấy thì ăn. Em có gì chị nói em, em mà tiếp tục làm như thế này không bao giờ có thể chấp nhận. người dân ƀơi yơh. Ană ƀôn sang phàn nàn lu. Ñu blơi mă 2 triệu đồng ƀơi yơh. Mă mơ̆. Lĕ vi phạm giao thông ƀơi yơh. Či ƀai luật ñu anai. Ñu kĕt tơkuai kơ ƀơi yơh. Sĕ anŭn mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang ih ƀuh laih kơnuk kơna Yuan anai lĕ ñu ƀu hmâo jơlan kơdŭn dơ̆ng ôh kơ tơlơi djai kơ ñu tơlơi rai brŭ tơ ñu ră anai. Anŭn mơi mơdah tơ ih ƀuh laih kơ tơlơi găl, tơlơi luật giao thông lĕ kơ ñu čih. Kơ ñu mă đŏk tơlơi Yuan ñu giao thông hiư̆m pă giao thông. Giao thông tơlơi ih rô anai rai. Nao rai, nao rai, nao rai giao thông anŭn. Pơ anai tơlơi mơ̆ jơlan giao thông mơ̆. Anai kơ ñu blơi mơnơ̆ng tih kơ tŏ ƀơi anŭn yơh. Ƀơi sang lĕ sĭ mlĕ anŭn. Ñu blơi mơnơ̆ng ƀơi anŭn, kơnăm ƀơi anŭn. Samơ̆ ñu lĕ gơ̆ anai lĕ vi phạm giao thông. Anŭn yơh ta ƀuh čring tăm yơh. Nao ñu nao kŏ tlô tơ ñu nao ƀu hmâo lŏn, kăn hmâo eh lĕ mĭt wa. Hluh soh dŏ sa klang tơ ñu anai. Anŭn Jrai New Free mơčih kơ rơdleh bơni abih bang ƀôn sang khăp iêng sem lăng.